Agi o NLFT ni against o je blue film khayu hinwi abo agi prochar wngkha. 1997 o abo Geneva o bo Amnesty International ni Asia Pacific ni khoroksa, bini mung khai Sanjita Ahuja. Jokhon ang Geneva o thango, aphuru bo swngkha je NLFT ni against o blue film khlaio hinwi kaisa wngkha. Mister Samir, yes, बताइए। Next ni samungo, next ni samungo je NLFT ba ADTF ni against o kok saka ba samung khaikha, borok khorsa khorsa naitukjaknai hinwi. Hakhe swkango je MLA khoroksa samani no rwgwi, abo kubui da na tamo wngnai da wngya? Bobo hai khe rutukmani. Can you repeat? Ang borle chwng khoroksa je agi NLFT ba ADTF ni against o saka, samung khaikha. Mane, bujikha, bujikha. Obo khe norokni views da na bini bektigoto? Abo le chini, abo hai chwng, abo bektigoto wngwi tongmano. Yes, let me say that. Yeah, I got it. I got it. Yeah, abtwi hai chini kono wansukmani kwrwi. Omo hai kono target bo kwrwi, kebo chini bektigoto sotru bo kwrwi, ebong tam hinai abo tong tongkhe bektigoto bini hoito bo sakna. Ang, I don't think that that will be a thing very serious. Tabuk MLA wngtwi bo khorsa kok saka khe bini chaya kwlai. Are bektigoto bhai, bektigoto to bektigoto na, how I'll tell you? Abo to kebo sai tong khai khe bono si sinai, bo je sanai borok no si sinai. Je borok no target khai saka, a borok target tong khai. Abo to bini bektigoto o attack khaimani kwlai kha bai. Nai to bektigoto khe bo, bektigoto bhabe bo khai tongo. Mane borok hai hinwi tongo. Abo kwbangma politics wngwi tongmano hai se chwng ta oro politics ni bahai rokno man bono chwng ongkhorya kho. Borok chini ulo nai. Chwng oro basically chwng oro peace making process o phaikha. We have given up armed struggle. We have given up everything. Aisa ang sawan aboni beparo je koyekdin age kaisa channel o je voice je mingko record mingko khaimani aro sajakha je agi o NLFT ni against o je blue film khayu hinwi abo agi prochar wngkha. 1997 o abo Geneva o bo Amnesty International ni Asia Pacific ni khoroksa, bini mung khai Sanjita Ahuja. Jokhon ang Geneva o thango, aphuru bo swngkha je NLFT ni against o blue film khlaio hinwi kaisa wngkha. BBC ni tabuk bo news o Asia Pacific o tabuk bo o news wngkha NLFT ni, je bo NLFT organization blue film khlaio hinwi o news tabuk bo swijak tongkha. O kok se aphuru o voice message o sajago. Oro kebno mung bo khujakya, kebni mungo bo amtwi hinwi sajakya. Tobe amtwi khaikha borok khoroksa tongo hinwi se sajago. Oro kebni mung identify khaijakya. Omo kha clear kok. Tobe tabuk norok BBC ni Asia Pacific o nai naidi je a somoyo o blue film ni je bwrwi ni, abo to oro ni ya, baire ni jaga ni tubui, abono aro photo tabuk o BBC ni je news o Asia Pacific o tabuk bo tongkho. Obo simi Australia ni koyekta news channel obo tabuk bo abo tongkho. O bisoyo jokhon ang Geneva o thango, a somoy oboni kokno sajakha. Omo bektigoto ya, mo jotono news ni kokno se sajago aro. Sutorang abo a somoy ni je kok no kok. Abo je audio samani abo thik tongo. Na, abo chini kono issue ya. Tei sir, o jaga tei YouTube o kaisa bo tongo, TV channel kaisa tongo. Omo to tei video bo omo to khlai rijak kha. Hingke oro to amne no yasa suro ba comment bo amne no yasa suro. Comment to ang kono comment to saya. Channel ni mung da sajak kha. Channel mung mane channel ni mungsa saka. YouTube tongo hinwi saka. YouTube tongo, bini YouTube tongo, YouTube tini Tripura rajyo o tabuk 100 ni upor YouTube channel tongo. Hundreds of, hundreds ni upor YouTube tongo. Kintu khada khaikha. Abo se kubui kok. Blue film khada khaijakha. A somoyo ei ko NLFT ni against o. Ha? Kha khaijakha abo. Clear, clear, I can hear.